cimangko buah cubadak, antah iyo antah indak, yo. Cuma saketek pasan kabake tuan rumah, lai buliah kami bajoget di muko ko, Da, nan ka bajoget Uda Gilang, yo. Baa Da, lai buliah bajoget, Da? Pintak ndak ado nan indak buliah, kandak ndak ado nan indak laku, ko dari Mak Son mawakili tuan rumah, tapi sabanta lai, yo. Pemanasan lah Gilang di balakang dulu, yo. Sabanta lai, yo. Sasudah iko kami tunggu juo kandak mah dunsanak jo lagu barikuik di Alun Ado Kateh lagu sasudah iko. Dan jo salamaik datang kabake amak dunsanak kawan-kawan pagurau nan lah bagabuang, mohon maaf dari kami sabagai jurumudi, dek kito jarang batamu sulik basuo, namo ko ndak taimbauan, gala ko ndak tasabuikan, yo. Salamaik datang dan salamaik bagurau. Cuman basaba juo dunsanak kami nan ingin ka bajoget, Mak Son tanyoan kabake Daidi Toduang dulu, dek baliau juo supangka di siko, yo. Yo, sekedar informasi juo, yang namonyo musik ko indak ka manggaliang kapalo tu indak mungkin doh, yo. Pintak buliah kandak balaku, tapi sabanta lai kito bagoyang, sabanta lai kito kuncang pentas ko bagoyang. Kecek Daidi Toduang. Sabanta lai goyang cak kini yo. Di ateh buah lah yo. Pa, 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 pa. Antah iyo, antah indak, kandak samo dibari, badan dah kami basamo, katuju janyo ati, dah dapek bajanyo kito, bia kami badendang, bagurau samalam ko, lansuang ka subarang, jaso jambatan ka lanjuik. Bapasan, bapasan, oi ka Daidi Toduang, elok bakandak malam ko, batanyo taraga jantuang, dian diri lo dapeknyo, bia kami badendang, bagurau samalam ko, asa dapek mamandang, lah bia baraso mamakainyo. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Di bibia batanam tabu, sariu dene rasokan, di siko dene mangko ragu. Di nan lah nyato dong tinggakan, dek balaku yo dek kupiang sayang, dek buek pampang banta. Kano bacando kupiang di lenggang sayang, ka mangangin pasinan udara. Antah iyo, antah tido, antah gadih, antah jando, antah balaki, antah marando. Malam kini lai datang, bia barendang juo, bia diambiak urang, banyak nan ka gantinyo, rami urang nan tibo, bia nak didendangan, lamo bacando iko ka mabuak jo angan-angan. Antah iyo, antah tido, antah iyo, antah Di lahia baso ka iyo sayang, di batin uda ko aman. Oi, bakandak lah di hari nak bagurau samalam ko. Kok dapek nan di ati, ndak bisa baajaknyo kito. Lai rami-rang nan datang, kandak kan nan taraso, arek bana di tangan urang. Mamandang labiah dek kito, antah iyo, antah tidok, antah tidok kadang-kadang iyo. Selamat datang rombongan Bukik Gombak, Cecek jo kawan-kawan dia, silakan marapek. Samo bagabung kito ka muko, yo. Cuma pasan Yori Lesek kabake Mak Son, mantang-mantang Mak Son tuan rumah, jalan tu lurih-lurih sajo lah Mak Son, nyo basionjak jo, yo. Kisah Isabel. Kaluaan se sadonyo, kotak ka di awak jo, kan, yo. Ancak jaleh-jaleh Yori, Yori ka manggalakan Mak Son atau manggalakan Pak Uwo kini ko? Ko kaduonyo senior Ampos, Ampos kanai berang beko Yori. Op. Berarti dari komunitas Sionjak dia, Mak, ya? Ya, dari Pak Uwo, jo mawakili tuan rumah, sapakakan ko jo. Om Joy sarto Om Pes, sarombongan dari Bukik Gombak, salamaik datang, salamaik bagurau, samo ka dalam tu duduak. Oke, lanjut, DJ. Antah iyo, antah tido, antah tido, antah kadang iyo. Di tapi labuah bagoyang, baitu tampak malam ko. Mamandang ati lai sanang, nan dapek mairiangannyo. Rancak nan jilbab itam, sato bagoyang malam ko. Buruak baiak tolong digantam, isuak ko ado tagunonyo. Antah iyo, antah tido, ai Pak Uwo, tukang carano. Oh. Naiak Rina baliak, pasan dari Pak Wo, senior kan ko juo, ya, cuman pasankan kabake Wati, Elsa, Feby, nan baralek tamu-tamu, jadi kok alun basip-sipan lai, samantaro di bawah manyumbang jo ka muko, ya. Tu, ya. Taruih. Antah iyo, antah tido. Wati alah ka muko tuan rumahnyo malam kini. Sajak siang di siko bara ka sanang dalam ati. Kandak samo dibari, dia badendang juo. Bapaknyo bakeh si Wati, pitih sia babao ka muko. Op. Dari Wati, pimpinan Bayu Musik malam kini ko, sarombongan meja di muko, induak-induak nan muko, pasan kabake induak-induak di balakang nan bagoyang tu, jan goyang pere sajo, ya. Manyumbang bagai lah ka muko. Ha, itu Wira bagai tu, maju ka muko. Wira baju kuniang, ya, etek kadai. Salamaik datang jo Putra Minang nan baru sampai, salamaik bagabuang dunsanak kami nan baru tibo, salamaik bagurau samalam suntuak. Tambah dari Om Coy sarato Om Pes, rombongan Bukik Gombak manumpang di janjia jo lagu niko, sakali lai salam tatumpah ka nan basamo, salamaik bagurau samalam suntuak, ndak bibak jo basisiakan, ndak binggo babate, dan jo salamaik untuak Mak Son, ateh turun mandi cucu baliau, itu nyo Dipa Putri Arsila. Semoga menjadi anak yang soleha, berbakti kepada kedua orang tua. Amin ya rabbal alamin. Oke, lanjut. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Makson baralek gadang, rami urang nan tibo. Sanang mato mamandang, dek lai nan kanduang di siko. Sia nan batunjuakan, sabuikkanlah namonyo. Buliah nak didendangan, disuruah manyumbang pulo. Dari Minang, dari Minang, ondeh ka lai tibo, elok ka dalam duduakkan, elok ati ka ibo, babimbiang. Yo, dah paduko dah Jianto. Paduko Haji Yanto, lai datang di alam ko, melo ati ka ibo, baru basayang bak nan lamo. Lai tibo adiak kanduang, ondeh pagurauakan, paduko ka lai tibo, melo risak di dalam, bari bako sayangnyo, bia kami badendang, bagurau samalam nangko. Sabalik paga jilatang, tinaman den ilang juo. Dari Om Coy Seriang jo Om Pes sarombongan, lagu dipapanjang sabalum ka dialiah jo lagu sasudah iko, jurumudi tikam di urang Solok, Inal kan ko jo. Dari rombongan Meja Dalam Mak Umbiang sarombongan jo kakawan, lagu dipapanjang sabalum ka dialiah sasudah urang Solok beko tikam dek Rina Sana Bulai, sampaikan ka gunyainyo. Lanjut. Up, dapat go. Tambah 10 ton lai ko dari Dapaduko, Seriang Jalan, Dajianto dari Luak Agam Bukittinggi, manumpang jo di inja-inja jo lagu nan iko. Sakali lai salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisian, ndak binggo babateh. Dapek salam ko dari Dapaduko, Dajianto. Kami sangko ka Mak Son nan basunaik, iyo, tarimo kasih cucu. Cuman dari Mak Son, tungganai alek sapangkakan ko juo, salamaik datang Dajianto sarato Dapaduko sarombongan nan baru tibo. Cuma pasan khusus untuak Dajianto, iyo. Yo, kok ilang kapiano dulu, ko lai ado tukanyo ko, japeklah ka muko, yo. Japek ka muko. Dalam waktu 5 minik, kok indak pakai di tukang oyak. Cak jaleh wak, yo. Yo, ndak angus. Itu ajo nyo. Ko bak japuik je ka Mak Son lah, yo. Pakai uang japuik lo ko ndak? Pakai uang japuik lo ndak? Indak. Tarik. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Bang Paduko lai kamari, gaji baitu pulo, kandak ilaku malam kini, nan cako indak tasuo. Balakayu dek kapiang sayang, dek buek ampang banda. Udah bacando pipian di leher sayang, ka mak anyo sinan udah dapat. Antah iya, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iya. Mak Umbiang nan nyo rombongan, di dalam rumah duduaknyo, siang manjadi angan-angan, kok malam mimpi magilo. Datang Paduko Dajianto, lai datang malam kini, karajo nan sio-sio, punyo urang nan baranti. Antah iya, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iya. Dajianto alah mandapek, tasawok kapalo sulahnyo. Duduaklah di nan arek, bagurau sampai sudah beko. Kandak lagu di dendangan, bia kami mandendangnyo. Simak mamain tak kanai ketek mananti juo. Hop. Di garis bawahi saketek, Bu Dosen, pasan Dajianto jo Dapaduko, awak datang kamari ndak pai bagurau doh, manjapuik topi ajo nyo, iyo. Lah dapek topi ko lah takanak di kapalo, ndak raso pulang awak baliak, yo. Mak, Mak Lover. Tarik. Antah iya, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iya. Kamari manjapuik topi, baitu pasan malam ko lah duo kali lah nyo bari, jan ilang lah ilang juo. Iyolah nak didenangan, barulah lai tibo. Isuak kok bailangan, indak ado lai ka gantinyo. Nan topi tu sabananyo, Bu Dosen, ndak ilang. Makonyo duo dikandakan dek Dayanto, nan ciek untuak ka parak, nan ciek untuak bagurau. Iyo. Kok ado kopiah caliak maso untuak ka surau? Dari Makson pasan kabake Dajianto, kok topi tu kok ilang juo, agak sakodi lai bisa Makson manjaik, bisa Makson mangganti, jan rusuah. Nan takuik biko Makson kok bini nan ilang biko, marando, yo, marando dah pado ko salamonyo, yo. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Itu topi artis si Pira lah ka sawah lah dibaonyo. Pandai Daji manggong, manuruik urang lah ka lakinyo. Kandak lo samo dibari, malam kini lai tibo. Dari Bu